Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufik dan restunya kita dapat sekali lagi menambah ilmu pengetahuan agama kita berpaksi kepada Al-Quran dan As-Sunnah dengan harapan semoga kita senantiasa berada di dalam petunjuk hidayah Allah, senantiasa berada di atas siratal mustaqim dan terhindar dari kesesatan. Kita selaku umat akhir zaman, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disebut oleh Allah sebagai ummatan wasata. Ummatan wasata. Pembahasan kita dalam 1 jam berikut ini berkaitan dengan topik ummatan wasata. Ustaz harap kita semua dapat memahami dengan pemahaman yang tepat pada pagi ini apa itu ummatan wasata. Walaupun makna asalnya secara literal translation, terjemah harfiah, ummatan wasata membawa makna umat pertengahan. Tetapi jangan ditafsirkan sesuka hati ummatan wasata. Sehingga kita menjadi umat yang senantiasa bertolak ansur, senantiasa, atau sebaliknya tegas dan keras senantiasa. Bukan itu maksudnya. Umat pertengahan di sini ditafsirkan oleh Allah sendiri, ditafsirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri, diikuti oleh ulama-ulama tafsir mu'tabar. Wasata dengan makna adlun wa khiyar. Apa itu adlun wa khiyar, Pak Ustaz?
Nanti Ustaz buktikan apa itu adlun, apa itu khiyar. Okey. Demikianlah sebagai mukaddimah supaya kita ternanti-nanti berminat memberi fokus, konsentrasi untuk mendengar penjelasan selanjutnya. Wasiat 43 ummatan wasata. Kita baca dulu, nanti Ustaz akan jelaskan. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil di dalam Al-Quran sebagai ummatan wasata. Quran sebut. yakni umat pertengahan. Itu menurut literal translation. Tapi jangan disalah tafsirkan. Maksudnya, ummatan wasata maksudnya umat pilihan dan adil. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Tafsiran ummatan wasata adalah khiyar wa adlun. Pilihan dan adil. Apa makna pilihan? Bila kita umat Muhammad baru dikatakan sebagai umat pilihan, bila kita sebagai umat Muhammad dikatakan umat yang adil, nanti akan dijelaskan. Umat pilihan dengan makna umat yang terbaik. Apakah umat Islam hari ini dalam realiti menjadi umat yang terbaik? Sedangkan umat yang adil membawa makna umat yang pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Apakah kita hari ini sudah meletakkan sesuatu pada tempatnya? Sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah? Sebagaimana yang dikehendaki oleh Rasul? Timbul tanda tanya. Apakah kita hari ini sudah jadi umat pilihan, umat terbaik di mata umat yang lain? Apakah kita hari ini menjadi umat yang pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya, yaitu adil? Tunggu dulu. Jadi umatan wasata tidak senantiasa keras dan tegas. Ya. Dan tidak pula senantiasa longgar atau bertolak ansur atau toleransi dalam semua bidang. Tidak. Tetapi mereka akan tegas dalam hal prinsip. Tetapi akan lemah lembut dan berlapang dada dalam hal khilafiyah atau furu'iyah atau dalam bidang cabang. Yes. Itu makna ummatan wasata. Ini sebagai bahan perbincangan kita pada pagi ini. Diharap selesai kuliah dalam 1 jam lebih pagi ini, kita menjadi muslim, muslimat
yang faham makna ummatan wasata. Semua kita ingin menjadi orang yang adil. Semua kita ingin menjadi orang pilihan. Macam mana caranya? Al-Quran dah sebut. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dah sebut. Banyak yang tahu. Tapi banyak pula yang tidak tahu. Malah terdapat mereka yang sudah tahu tapi tidak direalisasi. Orang Indonesia kata tidak direalisir, tidak dinyatakan, tidak diserlahkan, tidak diserlahkan dalam kehidupan sehari-hari. Kita sebagai manusia pilihan, kita sebagai manusia yang adil. Nanti Ustaz buktikan. Di mana letaknya keadilan? Kalau hal-hal yang berkaitan dengan agama, ikut saja pendakwa-pendakwa yang menyebarkan khurafat, syirik, bid'ah. Di mana letak adilnya? Di mana letak adilnya? Penceramah-penceramah yang bawa ayat Quran, hadis Nabi dimusuhi, dilabel dengan label-label yang menakutkan orang ramai. Sedangkan adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Kalau ingin selamat daripada kesesatan, ikut Quran, ikut sunnah. Nah sekarang apa yang terjadi? Justru orang yang ikut Quran dan sunnah dikatakan sesat. Orang yang berceramah dengan membawa ajaran-ajaran yang merapu, mendakwa kononnya jumpa Nabi dalam yaqazah, kononnya Nabi katakan awak salah seorang penghuni syurga, kononnya ini dan itu, semata-mata dari akal. Kita sebagai orang awam justru itu yang kita minat. Di mana letaknya keadilan awak? Apakah itu telah bermakna awak meletakkan sesuatu pada tempatnya? Apakah Islam ini milik guru tersebut? Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Barulah adil namanya jika kita beragama ikut Quran dan Sunnah. Dah mula nampak alhamdulillah para jemaah majoriti merasa bersyukur dapat majlis ilmu seperti ini. Mendapat bimbingan berasaskan Quran dan Sunnah, bukan sekedar ucapan, ditulis lagi dalam bentuk buku untuk dijadikan pedoman, bukan hanya untuk diri, tapi juga untuk ditinggalkan untuk anak cucu. Kalau ingin mendapat YouTube yang Ustaz ceramah selama 40 tahun, barangkali puluhan ribu sudah ada di dalam Google. Type saja tentang akidahnya, tentang tafsirnya, tentang fiqahnya, tentang dakwahnya,
tentang Al-Asma'ul Husna. Tinggal kita ingin mencari atau tidak, itu saja. Seperti kata pepatah Arab, man jadda wajad. Siapa sungguh-sungguh dia akan mendapat. Cari. Hadirin dan hadirat. Sekarang kita berpindah kepada hujjah. Pak Ustaz, yang Pak Ustaz cakap tadi itu, adakah dalilnya? Itu baru Islam yang betul. Bukan orang tanya dalil, dimarahi, dibentak. Malah sebelum jemaah tanya lagi, Ustaz dah sebut dalil dan hujjah. Ini namanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Ini namanya adil. Nah, dah mula. Nampak? Bagi yang nampak, nampak. Bagi yang tidak nampak, tetap tidak akan nampak. Kita bawa 1000 dalil pun, dia tak akan percaya. Karena sifat fanatik. Ini akan jadi topik kita, kalau tak salah 2 minggu akan datang. Bahaya sikap fanatik. Kita baca firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Ini hanya sebahagian dari ayat 143 dari surat Al-Baqarah. Ayatnya panjang, tapi cukup itu sebagai dalil. Dan demikianlah pula kami telah menjadikan kamu, yakni umat Islam, umat yang adil dan pilihan. Coba lihat, langsung dia terjemahkan ummatan wasata, yang literal translationnya umat pertengahan, langsung diartikan umat yang adil dan pertengahan. Maaf, umat yang adil dan pilihan. Supaya apa? Supaya kamu, hai umat Muhammad, menjadi saksi atas perbuatan manusia. Dan agar Rasul Nabi Muhammad menjadi saksi atas perbuatan kamu. Di akhirat nanti, umat Muhammad akan jadi saksi bagi umat yang lain. Di akhirat nanti, khas bagi umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad dipanggil oleh Allah untuk jadi saksi ketika mereka diadili di dalam mahkamah ilahi. Okey, kita baru cakap dalil dulu. Dalil yang kedua, riwayat Imam Bukhari. Barangkali tidak banyak yang dengar hadis ini. Padahal hadis ini sahih, riwayat Imam Bukhari. Lengkap dengan numbernya lagi. 4487. Number hadis. Riwayat Imam Bukhari. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yud'a Nuhun alaihi salam yaumal qiyamah fayuqalu lahu hal ballaghta fayaqul na'am fayud'a qaumuhu fayuqalu lahum hal ballaghakum fayaqulun ma atana min nadhirin au ma atana min ahadin
qala fayuqalu linuhin man yashhadu laka fayaqul Muhammadun wa ummatuh. Barangkali sebahagian daripada para pendengar dan pemirsa tak dengar hadis ini atau belum dengar hadis ini. Nah, pagi ini kita dengar daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, katanya bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, pada hari kiamat nanti Allah akan panggil Nabi Nuh. Nabi Nuh dipanggil. Lalu Allah tanya, "Hal ballaghta wahai Nuh? Apakah engkau telah sampaikan risalahku, mesejku kepada umatmu?" Nabi Nuh menjawab, "Na'am. Benar ya Allah, aku telah sampaikan. Engkau Maha Tahu." Hadirin dan hadirat, dalam kaedah ilmu bahasa, kalau Allah sampai bertanya, bukan bermakna Allah tak tahu. Betul tak Allah tahu segala-galanya? Timbul pertanyaan, mengapa Allah bertanya? Bertanya kan biasanya karena tidak tahu. No, tidak begitu. Dalam ilmu balaghah, ilmu retorika bahasa Arab, pertanyaan dari Allah itu membawa banyak makna. Ada lil inkar, ada lit takrir, ada lit taubih, ada lit tauqi', ada lit taqri'. Pertanyaan Allah di sini adalah untuk menguatkan lagi, supaya umat manusia mengetahui kandungan perkara yang ingin disampaikan oleh Allah. Ya Nuh, hal balaghta wahai Nuh, apakah engkau telah sampaikan, maksudnya pesan-pesanku, risalahku, mesejku kepada umatmu? Kau dah sampaikan atau belum? Jawab Nabi Nuh, tentu saja, "Na'am, aku sudah sampaikan ya Allah, sebagaimana yang engkau suruh." Semua kita tahu dalam Quran disebut Nabi Nuh berdakwah 950 tahun. Setelah mendapat jawaban dari Nabi Nuh, "Na'am, benar kan aku telah sampaikan pesan-pesanmu kepada umatku." Lalu Nuh tanya kepada umat Nabi Nuh. Maaf, lalu Allah tanya pada umat Nabi Nuh, "Hal ballaghakum?" Apakah Nuh telah sampaikan pesanku kepada kamu semua, wahai umat Nuh? Coba dengar umat Nuh menjawab, "Tak ada seorang pun, wahai Allah, yang telah menyampaikan peringatan-peringatanmu kepada kami." Betul tak ini suatu jawaban yang bohong? Tidak ada seorang pun yang datang menyampaikan pesanmu kepada kami. Jawab kaum Nabi Nuh. Setelah mendapat jawaban itu, Allah tanya Nuh, "Man yashhadu laka?" Nuh, kau telah katakan engkau telah menyampaikan pesan-pesanku kepada umatmu. Coba dengar, umatmu kata engkau tak sampaikan pun. Langsung Allah tanya, "Siapa yang engkau mau aku panggil sebagai saksi bahwa engkau telah menyampaikan, wahai Nuh?" Coba dengar jawaban Nuh. "Muhammadun wa ummatah."
Muhammadun wa ummatuh. Ya Allah, tolong panggil Nabi Muhammad dan umatnya. Ya Allah, sebagai bukti bahwa aku telah menyampaikan risalahmu kepada umatku, umatku pula telah berbohong kepadamu, kononnya aku tidak menyampaikan apa-apa. Tolong kau panggil Muhammad dan umatnya, ya Allah, sebagai saksi bahwa aku betul-betul telah menyampaikan. Begitu riwayat Imam Bukhari. Hadis sahih. Hadis ini panjang sebenarnya. Hadis ini panjang sebenarnya. Bukan sampai di situ saja. Sambungan hadis, Allah panggil pula selanjutnya Nabi Ibrahim. Allah ajukan soalan yang sama. Wahai Ibrahim, hal balaghta? Apakah engkau telah sampaikan pesan-pesanku kepada umatmu, wahai Ibrahim? Ibrahim jawab sama dengan jawaban Nabi Nuh. Naam. Lalu Allah tanya lagi kepada umat Ibrahim. Ya ummata Ibrahim, betulkah Ibrahim telah sampaikan pesanku kepadamu? Umat Ibrahim lagi-lagi cakap bohong. Tak ada seorang pun yang datang pada kami, ya Allah, menyampaikan pesan-pesanmu. Lagi-lagi Allah tanya Ibrahim, Ibrahim, kau mau aku panggil siapa untuk jadi saksi bahwa engkau telah menyampaikan? Lagi-lagi Ibrahim jawab, tolong panggil Muhammad dan umatnya, ya Allah. Begitulah satu demi satu, rasul demi rasul ditanya oleh Allah. Begitu jawaban rasul, lain jawaban umat. Semuanya minta supaya dipanggil Nabi Muhammad sebagai saksi dan umatnya bahwa mereka telah menyampaikan. Hadirin dan hadirat, timbul pertanyaan. Bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya dapat menjadi saksi bahwa Nabi Nuh, Nabi Ibrahim dan nabi-nabi yang lain, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Lut, Nabi Yaqub, Nabi Ishaq, Nabi Ismail telah menyampaikan. Sedangkan Nabi Muhammad tidak hidup sezaman dengan mereka. Apalagi kita umat Nabi Muhammad tidak hidup sezaman dengan Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ismail, Nabi Ishaq, Nabi Yaqub, Nabi Yusuf. Macam mana Pak Ustaz kita boleh jadi saksi? Nah, kata ulama tafsir, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umat Nabi Muhammad boleh menjadi saksi terhadap peristiwa-peristiwa zaman dahulu, walaupun mereka hidup tidak sezaman dengan mereka, karena adanya Al-Quran. Karena adanya Al-Quran. Betulkah dalam Al-Quran ada kisah tentang Nabi Nuh? Lengkap lagi berdakwah siang dan malam selama 950 tahun. Betul tak dalam Al-Quran Allah mengisahkan tentang kisah Nabi Ibrahim berhadapan dengan ayahnya, berhadapan dengan kaumnya penyembah berhala? Betulkah dalam Al-Quranul Karim Allah menyebut tentang Nabi Musa berhadapan dengan Firaun, Haman dan Qarun? Betul tak dalam Al-Quran ada kisah tentang Nabi Lut? Semua dalam Quran
apa yang Allah kisahkan adalah benar belaka. Oleh sebab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak segan silu untuk menjadi saksi bagi Nabi Nuh, bagi Nabi Ibrahim dan nabi-nabi yang lain. Juga kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mampu memberi penyaksian terhadap nabi-nabi terdahulu, tapi dengan syarat. Dengan satu syarat. Bila umat Muhammad belajar tafsir Quran. Macam mana nak jadi saksi kalau hanya boleh baca Quran tapi tak faham maknanya? Salah satu makna saksi, kita dah belajar makna asyhadu, aku benar-benar mengetahui. Macam mana anda menjadi saksi? Kita hanya boleh baca Quran. Terjemahannya tak baca. Tafsirannya tak baca. Al-Quran tidak ditadaburkan. Problem. Itu sebabnya kita sediakan subjek tafsir Quran. Syarah hadis Nabi. Ilmu akidah. Semuanya ini agar nanti kita boleh jadi saksi. Ini yang dimaksudkan dengan kami jadikan kamu, hai Muhammad, agama kamu, hai Muhammad, ummatan wasata. Supaya apa? Supaya kamu, umat Muhammad, menjadi umat yang adil, lagi umat pilihan, supaya menjadi saksi bagi umat manusia yang lain di akhirat nanti. Dan Nabi Muhammad pula akan jadi saksi ke atas kamu ketika kamu sedang diadili oleh Allah di mahkamah ilahi. Nah, sekarang kita faham. Itu rupanya makna supaya kamu, hai Muhammad, jadi saksi bagi umat yang lain. Rupanya Nabi Muhammad dan kita selaku umatnya akan bertindak sebagai saksi terhadap semua umat-umat yang lain nanti di akhirat. Ini baru tafsiran yang betul. Sebab semua kenyataan itu terdapat dalam Al-Quran. Apa yang kita tidak ragu? Sebabnya awal-awal Quran lagi Allah dah sebut. Zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Itu sebabnya untuk ke 100, 200, 300 kali Ustaz ulang, kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran bukan hanya iman, bukan hanya baca tilawah, tapi juga faham Quran. Setelah faham baru mampu diamalkan. Setelah diamalkan, disebar-sebarkan. Seperti yang Ustaz sedang lakukan saat ini. Ini baru namanya belajar. Ini tidak. Yang diminat pendakwah-pendakwah yang cakap sesuka hati. Bila ditanya dalil, dibentak. Subhanallah. Kalau itulah berterus-terusan, confirm Anda bukan salah seorang sebagai ummatan wasata. Di mana letaknya keadilan? Di mana letaknya umat pilihan? Okey, sekarang kita masuk pencerahan. Walaupun sebenarnya pencerahan telah Ustaz beri lebih awal.
Islam sebagai agama pertengahan atau wasata. Ini untuk menguatkan lagi apa yang Ustaz cakap tadi, ini tertulis sehingga orang yang tidak dengar ceramah penulisnya boleh baca buku ini. Cuma paling baik selain kita baca, kita dengar penjelasannya. Sebab tidak semua apa yang dicakap ni dapat ditulis. Apalagi kita dengar dari penulisnya. Diharapkan akan semakin mantap. Ummatan wasata dengan maksud adlun wa khiyar. Adil dan pilihan. Pilihan dan adil. Boleh mana-mana. Tidak didahulukan. Islamlah agama yang terbaik dan terpilih jika dibandingkan dengan semua agama lain. Yahudi ke Nasrani, Buddha, Hindu, Majusi, tak ada yang boleh mengatasi agama Islam. Sehingga Nabi bersabda, Al-Islam ya'lu wa la yu'la alai. Islam adalah agama yang tinggi, tidak ada agama yang boleh mengatasi ketinggiannya. Dan Islam sebagai agama yang adil pula adalah agama yang senantiasa meletakkan sesuatu pada tempatnya. Ustaz bersyukur dan sayang sangat dengan jemaah yang dapat memahami hakikat ini. Sehingga mendoakan Ustaz supaya panjang umur, selamat pergi umrah dan balik, supaya boleh menyambung lagi pelajaran-pelajaran setelah Idul Fitri nanti. Banyak jemaah mengakui mereka banyak dapat ilmu dari apa yang telah Ustaz sampaikan. Alhamdulillah. Tetapi tidak kurang pula mereka yang membenci. Sebab apa yang kita sampaikan ini bercanggah dengan tuan guru mereka. Walaupun tuan guru mereka tidak bawa dalil. Di mana letaknya ummatan wasata, umat pilihan dan umat yang adil? Oleh sebab itu, jika seorang muslim atau muslimat, ingat, muslim dan muslimat, melaksanakan ajaran Islam yang sebenarnya di dalam kehidupan sesuai dengan tuntutan Al-Quran dan As-Sunnah, maka mereka akan menjadi contoh bagi penganut agama-agama lain. Berapa banyak non-Muslim tertarik dengan perilaku tindak tanduk umat Islam yang jujur, amanah, sopan santun. Walaupun kita tak nafikan, juga banyak umat Islam yang membuat non-Muslim jadi takut memeluk Islam. Beragama Muslim tapi paling banyak rasuah. Beragama Islam tapi yang paling banyak terjadi perceraian. Mengaku Muslim tapi isap dadah, minum arak, punya wanita simpanan. Itu semua Muslim-Muslimat yang berperanan sebagai merosak imej Islam yang tinggi. Islam jadi rosak disebabkan oleh umatnya sendiri. Mudah-mudahan kita tidak termasuk ke dalam golongan itu. Ini dalam puasa. Dalam puasa umat Islam banyak yang tak berpuasa.
Sehingga orang kafir heran. Awak kan orang Islam. Ramadan ini kan awak punya orang puasa. Allahu Akbar. Maka mereka akan menjadi contoh bagi penganut agama-agama lain dalam semua bidang agama. Apakah menyangkut persoalan akidah? Mantap iman kita dengan rukun iman yang 6. Mantap cara ibadatnya. Mantap akhlaknya atau budi pekertinya. Sehingga dijadikan role model bagi umat yang lain. Demikian juga jika muslimat melaksanakan ajaran Islam yang sebenarnya. Ustaz ulang. Demikian juga jika muslimat melaksanakan ajaran Islam yang sebenarnya di dalam kehidupan sehari-hari sesuai dengan kehendak Allah dan Rasul-Nya, maka akan dipandang sebagai insan yang adil, yakni pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Mereka akan mendahulukan apa yang patut didahulukan dan melambatkan apa yang sepatutnya dilambatkan. Oh, apa maksudnya Pak Ustaz? Termasuk juga sebagai umat Islam yang adil, dia akan meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu makna adil. Boleh tak Pak Ustaz beri beberapa contoh yang namanya adil itu? Yang namanya adil antara lain, dia dahulukanlah mana yang lebih dan patut didahulukan, yang perlu diberi priority. Itu namanya adil. Bukan namanya muslimat yang baik bila dahulukan yang sunat dari yang wajib. Betul tak? Wajib mesti didahulukan daripada yang sunat. Tidak namanya seseorang itu telah berlaku adil antara yang diutamakannya fardu kifayah lalu diabaikannya fardu ain. Matlamat manusia dicipta oleh Allah agar beribadat kepada Allah. Bagaimana cara hendak beribadat pada Allah dengan cara yang betul? Mestilah ada ilmu. Tapi berapa banyak mak bapak utamakan matematik anak, English anak, komputer anak, IT anak, geografi anak. Ilmu agama diabaikan. Yang itu tuh fardu kifayah. Bila sebahagian umat Islam mahir dalam kedokteran, mahir dalam ekonomi, yang lain tidak berdosa, itu namanya fardu kifayah. Salat yang 5 itu fardu ain. Akidah, iman itu fardu ain. Berapa banyak mak bapak tuitionkan anak agar dapat cemerlang dalam UPSR, dalam SPM. Tidak cukup belajar di sekolah, dituitionkan walau dengan ratusan ringgit. Tapi untuk kesempurnaan ibadat anak, agar anak dapat menjawab soalan mukar wa nakir di alam kubur, anak tidak diajar akidah, anak tidak diajar Al-Quran, anak tidak diajar hadis Nabi. Sebab pertanyaan man rabbuka macam mana nak jawab? Bukan jawab dengan matematik. Wa man nabiyuka macam mana nak jawab?
bukan menjawabnya dengan ilmu alam. Wa ma dinuka, apakah agama kamu? Persoalan agama kabur. Semuanya agak-agak. Sebab anak tidak diajar. Kalau anda fokus kepada ilmu-ilmu dunia, ilmu-ilmu akademik, ustaz bukan golongan yang anti ilmu dunia, ilmu akademik. Ustaz pun belajar, anak-anak ustaz pun belajar. Tapi jangan abaikan faktor agama. Kita memang semuanya ingin agar anak cemerlang dalam SPM, UPSR. Tapi mesti juga ada usaha agar anak cemerlang dalam menjawab soalan mukar wa nakir, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Baru namanya adil. Tanpa disadari, kita selama ini tidak berlaku adil. Ini lebih-lebih lagi dalam dalam subjek. Kita dah bahas dah. Islam ini agama manhaj. Minggu hadapan insya-Allah kita akan bahas betapa pentingnya manhaj. Dalam belajar agama perlu kepada manhaj. Manhaj maknanya at-tariqul wadih, kurikulum, sistem, metodologi, silibus. Di antara manhaj belajar agama mesti akidah dulu, bukan ibadat. Mesti beri keutamaan kepada tuan guru yang bila mengajar agama bawa ayat Quran, hadis Nabi, bukan guru-guru yang merapu. Ditanya dalil dimarahi. Di mana letaknya adil? Malah orang yang bawa Al-Quran dan hadis justru dituduh sebagai pemecah belah dan pembawa ajaran sesat. Ini yang Ustaz maksudkan. Pelajaran hari ini sangat penting untuk kita jadikan sebagai pegangan dalam hidup. Sebelum mati. Bila dah mati, dah terlambat. Ibu-ibu dan bapa sekalian, penerangan macam ini tidak selalu kita dengar. Bersyukur beberapa orang jemaah mengatakan betul lah Pak Ustaz. Seperti yang Ustaz selalu sebut. Better late than never. Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Kami dulu tidak mendapat siraman seperti ini Pak Ustaz. Alhamdulillah. Ustaz suka sekali dengar komen-komen seperti itu. Bila kita cadangkan batu Syria K, bantu Kamboja, bantu Batam, mereka tidak merasa keberatan. Malah mereka jawab, kami bersyukur Pak Ustaz karena diberi peluang untuk menyumbang walaupun sedikit. Kami bersyukur, bukan memarahi orang yang ingin mengumpul sumbangan, infak ke, sedekah ke, wakaf, malah berterima kasih sebab kita diberi peluang untuk itu. Ini Ustaz, tidak lama lagi akan pergi umrah. Sudah ada beberapa jamaah kirimkan pada Ustaz, Pak Ustaz, tolong ya beri kepada fakir miskin atau siapa sajalah yang layak untuk beri sumbangan orang-orang yang ada di Mekah, di Madinah. Alhamdulillah, Ustaz,
sudah terima beberapa. Oleh sebab itu Ustaz tidak keberatan andai kata ada pesanan dari jemaah dalam bentuk keuangan untuk Ustaz agih-agihkan kepada orang-orang yang memerlukan. Bukan orang Arab Saudi, tapi biasanya orang dari Afrika, orang dari India, orang dari sana dan sini yang minta-minta. Ustaz boleh salurkan, boleh tolong salurkan. Tapi dengan syarat, bila masuk dalam akaun Ustaz, kena beritahu, ini RM50 atau RM100 atau RM500. Tolong Ustaz agih-agihkan kepada umat Islam yang memerlukan bantuan ketika berada di tanah suci. Bukan untuk Ustaz ya, jangan salah faham. Bukan untuk Ustaz. Sekedar nak menolong. Apalagi kalau mohon doa, silakan WhatsApp Ustaz nanti. Tolong doakan Ustaz di tempat-tempat yang mustajab. Sebab ada tempat-tempat yang tak ada di tempat kita, tempat yang mustajab, doa dikabulkan. Seperti di depan pintu Kaabah, seperti di Hijr Ismail, kalau di Mekah, seperti di Raudah, kalau di Madinah, dalam Masjid Nabawi. Itu tak ada di tempat kita. Sedangkan tempat-tempat itu disebut oleh Nabi sebagai tempat-tempat yang mustajab. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Belajar agama namanya meletakkan sesuatu pada tempatnya bila diawali dengan akidah. Sebagaimana yang Nabi ajar 12 tahun pertama sebelum ada salat, puasa, zakat dan haji. 12 tahun pertama Nabi tanamkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Atas sebab itulah mengapa Ustaz buat hakikat 2 kalimah syahadat. Itu dulu. Kemudian baru pedoman salat. Itu namanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Dan bukan meletakkan sesuatu pada tempatnya awal-awal masuk Islam saja dah masuk tarikat. No. Awal-awal masuk Islam lagi sudah termasuk golongan sufi. No. Kalau itu didahulukan, akan rosak akidahnya. Ikut sebagaimana panduan Nabi. Betul tak? Isra' Mi'raj itu berlaku setelah Nabi menjadi Rasul 12 tahun. Melalui Isra' Mi'raj baru ada salat. Puasa ketika Nabi sudah berhijrah ke Madinah. Zakat juga. Haji, umrah juga di Madinah. Pertanyaan, apa Nabi buat 12 tahun pertama? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu lambang akidah. Itu namanya adil. Ini masuk Islam saja. Oh, masuk tarikat ini, masuk tarikat ini. Di mana letaknya adil meletakkan sesuatu pada tempatnya? Mereka akan mengutamakan akidah daripada ibadat. Lihat, Ustaz tulis itu dulu. Mendahulukan ilmu daripada amal. Nah, ilmu, ini ilmu. Baru kita amalkan. Itu sebabnya kata salafus salih. Al-ilmu imamun. Ilmu itu adalah imam. Ilmu itu adalah leader. Ilmu itu adalah pemimpin. Wal amalu tabi'uh. Sedangkan amal itu adalah pengikutnya. Amal pula mengikut saja. Mengikut apa? Mengikut ilmu. Berapa banyak orang yang beramal tidak ada ilmu? Akhirnya amalnya ditolak.
Al-ilmu imamun. Ilmu itu adalah leader, imam. Dia ke depan. Wal amalu tabi'u. Dan amal pula mengikut saja. Maknanya amal ini makmum. Ini bila kita bercakap tentang priority. Sebabnya Nabi tanamkan dulu ilmu tentang Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Dan Nabi tanam wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Selain la ilaha illallah membawa makna bila awak beramal mesti ikhlas lillahi ta'ala. Dan bila awak beramal, awak mesti beramal ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dulu. Berapa banyak gara-gara tidak mengawali ilmunya dengan akidah, 2 kalimat syahadat, dia beramal tapi syirik buat juga. Dia beramal juga tapi tidak ikut cara Nabi Muhammad. Tambah sana, tambah sini. Semua ini berpunca karena tidak berlaku adil dalam beragama. Akidah dibelakangkan. 2 kalimat syahadat letaknya di belakang. Seolah-olah rukun Islamnya salat dulu, puasa, zakat, haji, baru yang kelima mengucap 2 kalimat syahadat. Bukankah itu bermakna kita telah membuat Islam kita tunggang langgang? Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim, 2 kalimat syahadat diletakkan sebagai rukun Islam yang pertama. Baru bawahnya salat, puasa, zakat, haji. Semua ibadat yang 4 ini, salat, puasa, zakat, haji, tak sah kalau tidak memenuhi 2 syarat yang tersirat di dalam 2 kalimat syahadat. Syarat yang pertama mesti ikhlas lillah. Itu tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Salatmu, puasamu, zakatmu, hajimu mesti karena Allah. Dan syarat yang kedua, mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syarat itu tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Selain salatmu ikhlas lillah, salatmu mesti ikut salat Nabi Muhammad. Puasamu selain daripada karena Allah, puasamu mesti ikut cara puasa Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Itu namanya baru meletakkan sesuatu pada tempatnya yang dipanggil dengan adil. Beragama Islam ikut adat istiadat nenek moyang, itu bukan adil. Islam bukan agama nenek moyang. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Ingin selamat daripada kesesatan, mesti ikut Allah, yaitu Quran, mesti ikut sunnah Nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita juga mesti mendahulukan yang wajib daripada yang sunat. Mendahulukan fardu ain dari fardu kifayah dan lain-lain. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ibda'u bima bada'allahu bihi. Mulailah olehmu, dahulukanlah olehmu sebagaimana yang Allah telah dahulukan. Apa kata Allah tentang siratal mustaqim? Siapakah golongan yang confirm berada di atas siratal mustaqim? Allah sebut pada ayat 69 An-Nisa, mereka adalah nabi-nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Bagi kita tentu saja urutannya ikut Nabi Muhammad dulu. Kalau tak ada, ikut Abu Bakar As-Siddiq atau ikut syuhada Umar, Utsman, Ali yang mati dibunuh ketika menjalankan tugas kekhalifahan. Baru salihin, orang saleh. Mengapa ikut orang saleh dulu? Kalau ikut orang saleh yang membawa ayat Quran dan hadis Nabi, okey. Ini yang mengajar secara merapu
Ditanya dalil Quran Sunnah, jangan tanya, inikah? Ini yang membuat akhirnya Islam kita tonggang langgang. Kita tidak akan berada di atas siratal mustaqim bila kita dahulukan ini salihin, syuhada, siddiqin, nabiyin diabaikan. Akan tonggang langganglah agama Islam. Bukan itu namanya adil. Adil itu kita beri priority. Mana yang patut didahulukan dan didahulukan. Yes, itu satu di antara makna adil. Mereka mendahulukan usaha sebelum berdoa. Ini usaha mencari ilmu ni. Sebelum berdoa, cari ilmu sebelum beribadat. Mendahulukan keredaan ibu bapa sebelum kaum kerabat. Ibu bapa dulu, sebab reda Allah berkaitan dengan reda ibu bapa, bukan reda uncle, auntie, adik-beradik, cousin. No, ibu bapa dulu. Maksudnya priority. Mendahulukan kalamullah Al-Quran dan kalamur Rasul hadis daripada pandangan manusia, walau bagaimanapun tinggi keilmuan manusia itu. Berapa banyak dalam masyarakat dahulukan guru daripada Al-Quran dan Sunnah. Itulah sebabnya mereka, itulah sebabnya umat Nabi Muhammad akan menjadi rujukan bagi seluruh umat manusia. Bukan hanya dijadikan role model atau contoh teladan di alam dunia, bukan hanya itu, tetapi juga menjadi rujukan di akhirat nanti kelak. Sila rujuk hadis sahih dari Sa'id Al-Khudri yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari yang kita telah sebutkan tadi. Allah panggil Nabi Nuh, Allah tanya. Allah panggil Nabi Ibrahim, Allah tanya. Tapi umat mereka pula kata, tak ada yang memberitahu kepada kami. Kalau Allah tanya pada Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, siapa yang kau mau aku panggil untuk jadi saksi, membetulkan cakap kamu? Semuanya menjawab, tolong panggil Muhammad dan umatnya. Ini memberi makna ummatan wasata. Nah, dari sudut yang lain, Ustaz ingin bacakan satu ayat. Ayat 110 dari surat Ali Imran. Ustaz tidak sebut di sini. Sila catat. Kalau tadi kita banyak bercakap tentang adil meletakkan sesuatu pada tempatnya. Ustaz tidak banyak singgung masalah khiyar, pilihan. Ini Ustaz sambung dengan ayat 110 dari surat Ali Imran. Apa Allah kata? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ustaz baca sebahagiannya saja untuk dijadikan dalil. Kamu adalah umat yang terbaik. Kuntum khaira ummatin. Kamu adalah umat yang terbaik menyuruh manusia kepada kamu adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk manusia. Umat Muhammad, umat yang terbaik yang Allah keluarkan di atas muka bumi untuk umat manusia. Apa sifatnya? Mereka punya sifat suka menyuruh orang berbuat baik. Ini sebagaimana yang kita sampaikan selama 1 jam lebih pagi ini. Semua adalah kebaikan belaka yang kita suruh. Bukan hanya itu,
Umat tersebut suka mencegah manusia dari berbuat mungkar. Dan yang ketiga, mereka beriman pada Allah. Ustaz nak beri tafsiran sedikit ayat ini. Kamu umat Muhammad adalah umat yang terbaik yang Allah jadikan bagi umat manusia. Alhamdulillah, kita umat yang terbaik. Tapi Allah sebut syaratnya ada 3 dalam ayat ini. Kamu umat Muhammad barulah namanya jadi umat yang terbaik bila kamu suka suruh orang berbuat baik. Pertama. Yang kedua, kamu cegah orang berbuat mungkar, maksiat. Yang ketiga, kamu beriman kepada Allah. Bapak-bapak dan ibu-ibu, betul tak biasanya iman pada Allah disebut terlebih dahulu? Betul tak? Contoh surat Wal Asri. Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Seluruh manusia dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman, pertama iman, beramal saleh, baru berpesan-pesan dengan kebenaran, yaitu dakwah. Konten utama dakwah amar ma'ruf nahi mungkar, dia jati nomor 3. Amar ma'ruf nahi mungkar. Baru yang keempat sabar. Tapi mengapa ayat ini Allah sebut amar ma'ruf dulu, nahi mungkar yang kedua, beriman pada Allah yang ketiga? Kata ulama tafsir, ini memberi isyarat. Tanpa menafikan iman itu memang paling mustahak. Tapi tidak kurang mustahaknya untuk menjadi umat pilihan. Kita hidupkan semangat amar ma'ruf nahi mungkar. Bila kita dapati dalam masyarakat ada orang yang mengajar agama dengan cara begini, tidak berpandukan ayat Quran dan sunnah Nabi, lalu kita buat teguran. Kalau dia sampaikan secara terbuka, teguran juga, kritikan juga secara terbuka. Itu syarat pertama untuk jadi umat pilihan. Bukan kita benci kepada orang yang mengkritik. Kritikan itu dengan tujuan supaya jangan sampai ramai orang yang tersesat oleh orang berkenaan, lalu dikritik. Mendakwa jumpa Nabi secara yaqazah. Itu tidak betul, bercanggah dengan ayat Quran. Bila dikritik, kita dituduh yang bukan-bukan. Syarat untuk menjadi umat pilihan, mesti amar ma'ruf nahi mungkar. Sebarkan kebenaran, ajak orang beramal saleh, buat perkara-perkara baik, and the same time mereka juga mesti nahi mungkar. Jangan buat syirik, jangan buat khurafat, jangan buat bid'ah, jangan buat maksiat. Yes, itu nahi mungkar. Kalau ingin jadi umat pilihan, itu syarat. Selagi amar ma'ruf nahi mungkar tidak ditegakkan, kamu tidak akan jadi umat pilihan. Sama ada secara umum dalam skop yang besar atau dalam skop yang kecil, rumah tangga, atau lebih kecil lagi secara pribadi. Anda muslim-muslimat bukan muslim-muslimat yang baik andai kata Anda tidak hidupkan amar ma'ruf nahi mungkar. Itu sebabnya Ustaz selalu galakkan. Bila YouTube seperti ini difikirkan ada baiknya, share dengan grup lain. Itu dakwah. Itu amar ma'ruf nahi mungkar. Mudah-mudahan dari 100 orang dalam grup yang baca, yang dengar YouTube yang kita kirimkan, walau hanya 5 orang dari 100, jadilah Anda telah termasuk ke dalam
umat yang baik. Jadi ingat, ummatan wasata membawa makna adil dan pilihan. Makna adil kita dah sebut tadi, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Umat yang baik, khiyar pula syaratnya mesti hidupkan semangat amar ma'ruf nahi mungkar. Maknanya dakwah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua. Kalau dapat memahami, jangan setakat untuk diri sendiri, share, terutama dengan grup keluarga, grup kawan-kawan baik kita. Tapi ingat, jika anda sudah meningkat dari saleh menjadi muslih, jadi salihah menjadi muslihah, bukan saja baik untuk diri, tapi juga memperbaiki orang lain, sudah menjadi sunnatullah. Anda akan dicabar. Anda akan dituduh. Bersikap sabarlah. Kita hidup di dunia ini bukan lama pun. Demikian dulu. Kita pindah kepada soalan. Kebetulan soalannya hanya ada 2 saja. Pertama soalannya. Jika sedang salat berjamaah, Pak Ustaz, saya ikut salat berjamaah. Kadang-kadang imam ketika iktidal terakhir membaca doa. Dan dalam doanya itu ada menyebut minta ditolak COVID-19. Soalan saya, bolehkah saya mengaminkannya? Nabi ada buatkah, Pak Ustaz? Sudah 1 bulan lamanya imam itu buat doa pada iktidal terakhir. Mohon pencerahan. Okey. Walaupun soalan ini mirip-mirip telah Ustaz jawab sebelum ini, minggu lalu kalau tak salah. Tapi Ustaz akan jawab lagi. Doa imam ketika iktidal itu namanya qunut. Qunut disebut lagi selama sebulan. Ini memberi isyarat qunut tersebut barangkali qunut nazilah. Qunut ada 3 macam. Qunut subuh, qunut witir, dan qunut nazilah. Qunut subuh biasanya dibaca pada salat subuh. Qunut witir dibaca pada rakaat terakhir ketika iktidal dari salat witir. Qunut nazilah dia boleh dibaca pada mana-mana salat, zuhur ke, asar ke, maghrib ke, isyak ke, subuh, 5 kali sehari semalam pada iktidal terakhir. Selama 3 hari ke, 5 hari ke, sampai sebulan, itu namanya qunut nazilah. Qunut nazilah maknanya qunut minta agar Allah selamatkan daripada bencana. Umpamanya umat Islam diserang oleh satu negara sehingga umat Islam menjadi mangsa susah, sebagaimana yang kita pernah lakukan untuk umat Islam di Palestin, untuk umat Islam di Syria,
untuk umat Islam di Afghanistan dulunya, umat Islam di Moro, Filipina, yang dizalimi oleh pemerintah tertentu. Kunut nazilah ini pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika orang-orang Yahudi Khaybar, tak jauh dari Madinah, banyak orang Yahudi di sana pura-pura memeluk Islam. Lalu mereka minta Nabi Muhammad kirim qurra, orang-orang yang pandai membaca Al-Quran untuk mengajar mereka. Lalu Nabi dengan ikhlas mengirim 70 orang qurra, pembaca-pembaca, penghafal-penghafal Al-Quran ke Khaybar. Sampai di Khaybar mereka dibunuh oleh orang-orang Yahudi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat sedih. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah baca qunut nazilah sebab umat Islam sudah dizalimi, dianiaya, dibunuh. Selama 1 bulan di setiap salat Nabi baca qunut nazilah, minta supaya Allah Subhanahu wa taala balas sewajarnya terhadap orang-orang munafikin, pura-pura memeluk Islam tapi membunuh. Itu namanya qunut nazilah. Sebagaimana kita kadang-kadang mendapat arahan dari pihak pemerintah, khasnya jabatan agama negeri masing-masing, buat qunut nazilah, lalu kita. Nah, dalam qunut nazilah tentu sajalah imam akan sebut persoalan-persoalan yang menimpa mereka. Kalau itu namanya penyakit COVID-19, disebutlah COVID-19. Tak jadi masalah. Tak jadi masalah. Itu pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada prinsipnya qunut nazilah ini. Jangan mufaraqah. Jangan keluar daripada barisan. Mentang-mentang imam ada buat itu. Imam tahu bahwa itu adalah sesuatu yang dianjurkan oleh Islam, oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan yang kedua, terakhir. Pak Ustaz, dalam pasaraya online seperti Lazada dan Shopee, ada pasaraya online. Terdapat beberapa permainan atau games seperti kita tanam pokok, tiap hari kita siram. Bila pokok itu membesar, kita akan dapat poin. Lalu poin itu boleh dijadikan uang. Sebanyak mana barangan yang kita beli, kita boleh manfaatkan poin-poin tersebut sehingga harganya menjadi berkurang. Pertanyaan, bila kita ikut game tersebut, apakah kita tergolong sebagai orang yang telah berjudi? Jawaban singkat, Ustaz. Definisi judi, Ustaz jelaskan dulu. Bila semua pihak itu mengeluarkan biaya lalu daripada pertandingan tersebut, badminton ke, sepak takraw ke, bola sepak ke, atau bola kaki kata orang Indonesia, basketball ke, volleyball ke, ada 6 atau 5 tim. Masing-masing mengeluarkan setiap tim itu RM100.
terkumpullah RM500. Contoh. Lalu ditetapkan siapa yang menjadi johan dapat 300. Johan kedua dapat 200. Johan yang ketiga dapat 100. Ustaz ulang, mungkin lebih tepat. Bila ada 6 tim, masing-masing bayar 100. Jadi 600. Jadi 600 dari 5 tim. Dengan ketentuan bila yang dapat johan dapat 300. Tinggal 300. Johan kedua dapat 200. Jadi semuanya 500. Johan ketiga dapat 100. Semuanya 600. Dari 6 tim tersebut, hanya 3 tim saja yang layak dapat hadiah. 300, 200, dan 100. 3 tim lagi kosong. Dengan kata lain, rugi. Ini yang disebut dengan judi. Tapi bila satu-satu pertandingan disponsor oleh satu orang, umpamanya Uday sediakan 1 cup, Uday cup, piala cup, piala Uday, Uday cup. Lalu setiap 3 tahun Uday umumkan siapa yang ingin bertanding silakan, tanpa membayar apa-apa bayaran. Yang mereka ingin rebutkan Uday Cup. Kalau bertandinglah mereka. Siapa yang menang dapat Uday Cup. Itu bukan judi. Itu bukan judi. Sebab dia tidak melibatkan kerugian dari pihak-pihak tertentu yang terlibat dengan pertandingan tersebut. Nah, bila kita dah faham definisi judi, ada yang mendapat untung dan apa yang rugi, macam itulah apabila kita belanja pasar raya online, Lazada ke Shopee ke. Lalu kita disediakan permainan sebagai daya tarik dari pihak syarikat berkenaan. Tidak melibatkan kerugian pun, malah dapat keuntungan. Bagi Ustaz itu bukan dan tidak termasuk judi. Sama dengan istilah cabutan bertuah. Cabutan bertuah. Bagi Ustaz itu bukan judi. Wallahu a'lam. Kepada penanya, andai kata ingin mendapat penjelasan lanjut, mungkin boleh tanya pada mana-mana ustaz yang lain untuk mendapat second opinion. Sebab barangkali menurut setengah orang berbeza dengan pendapat ustaz. Terserah. Lebih baik banyak tanya lagi bagus. Tapi ustaz ingin menyampaikan pandangan ustaz dari sudut itu. Sekian dulu, kita jumpa lagi. Ingat ya, nanti petang, hari Jumaat, jam 5:30 petang, kita akan bahas tentang topik second last. Jumaat terakhir, Jumaat depan nanti kita akan bahas pelajaran yang terakhir. Jam 5:30 petang,
hari Jumat hari ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, Engkau telah sebutkan bahwa umat Nabi Muhammad adalah ummatan wasatah. Berdasarkan firman-Mu ayat 143 dari surat Al-Baqarah. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatah. Hari ini barulah kami faham makna ummatan wasatah adalah umat yang adil dan umat pilihan. Adil dengan makna meletakkan sesuatu pada tempatnya. Pilihan pula maknanya umat yang terbaik. Yang Engkau sendiri sebut, kami akan jadi saksi bagi umat manusia seluruhnya. Sama ada di dunia, kami akan dijadikan sebagai role model, atau di akhirat nanti, kami Engkau perkenankan untuk menjadi saksi terhadap manusia-manusia yang lain. Dan kami juga telah Engkau beritahu pada ayat 110 Ali Imran, untuk menjadi umat yang terbaik, kami mesti hidupkan semangat amar ma'ruf nahi mungkar dan beriman kepada Engkau. Oleh sebab itu, berilah kami kemampuan, ya Allah, untuk melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar semampu yang kami boleh, terutama terhadap kaum kerabat kami dan kawan-kawan kami. Melalui YouTube yang kami akan kirim, mana yang kami anggap dan yakini ada landasannya dari Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, supaya bukan hanya kami yang selamat dari kesesatan, juga semakin banyak orang yang terselamat daripada kesesatan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Kami sungguh yakin, ya Allah, sebagaimana janji Engkau melalui lisan Rasul-Mu, hanya berpandukan Al-Quran dan Sunnah saja, kami baru terselamat daripada kesesatan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.